сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫынсене йышӑнчӗ. Вӗсем ӑна ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме, асфальт ҫулсене юсама ыйтрӗҫ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗ лагерьсене тӗрӗслеме рейда тухнӑ. Вӗсем ачасене йышӑнма хатӗр. Шупашкарти ватӑсен канашӗн пайташӗсем хулари архитектура палӑкӗсене тӗрӗслерӗҫ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫынсене йышӑнчӗ. Унта ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме асфальт ҫулсене юсама ыйтакансем пулчӗҫ. Ҫавӑн пекех ял тӑрӑхӗнче спорта юратакансем ҫӗнӗ залсем уҫтарасшӑн. 1 500 000 тенкӗ. Савӑнӑҫлӑ кӑмӑлпа тухрӗ йышӑну пӳлӗмӗнчен Шупашкар районӗнчи Мӑн Карачурари тӗслӗх библиотекин заведующийӗ Марина Малышева. Ку ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ район депутачӗсемпе тӗл пулсан татса панӑ. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнче ҫав тӑрӑхри лӑпкӑ асфальт сарма палӑртнӑ. Ҫул ыйтӑвӗ яланах ҫивӗч Шупашкар районӗнче ҫеҫ мар. Канашра пурӑнакан Денис Платонов автомобильпе ҫӳренӗ май шӑтӑк-путӑксем час-часах тӗл пулни ҫинчен каларӗ. Михаил Игнатьев вӗсене юсама палӑртни ҫинчен пӗлтерчӗ. Вӑрнар районӗнче пурӑнакансен ячӗпе Владимир Гурьянов килнӗ. Вӑл Кульцаври вӑтам шкулта вӗренекенсем спорта питӗ юратни ҫинчен каласа пачӗ. Анчах та пур енлӗн аталанма спортзала юсамалла. Михаил Игнатьев май пулнӑ таран пулӑшма шантарчӗ. Авӑн уйӑхӗнче ӑна тӗпрен ҫӗнетме сӑмах пачӗҫ. Регина Кубайкина, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев, Республика. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсемпе уҫӑ калаҫу ирттерчӗ, вӗсене кӑсӑклантаракан ыйтусене хуравларӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхне Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче хапӑл тусах йышӑнчӗҫ. Кунта ӑшпиллӗ калаҫусемпе кӑмӑллӑ хутшӑнусем пулчӗҫ. Паян студентсене аталанма тата пӗлӳ шайне ӳстерме мӗн кирли веҫех пур. Аудиторири ӗҫлевсем кӑна мар, информаци технологийӗсене аталантарни, ҫыхӑну хатӗрӗсене вӑйлатни пысӑк пулӑшу парать. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче пысӑк юсав ӗҫӗсем туса ирттерни те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Медицина факультетӗнче вӗренекен студентсем вӗренӳре хӑтлӑ условисем тума пулӑшнӑшӑн республика Пуҫлӑхне тав турӗҫ. Калаҫу тӗрлӗ енлӗ пулчӗ. Яшсемпе хӗрсене проезднойшӑн паракан компенсаци чылай вӑхӑт хушши куҫни, апат-ҫимӗҫ хакланни тата тӗрлӗ социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ыйтусене хускатрӗҫ. Кризис пырса тивнӗрен хӑш-пӗр йывӑрлӑхсене вара кӑштах чӑтмалла пулать, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Вӗренӳре лайӑх ӗлкӗрсе пыракан тата ырӑ пуҫарусене хастар хутшӑнакан студентсене республика Пуҫлӑхӗ алӑ сехечӗ парнелерӗ. Малашне пысӑк тӗллевсем патне ӑнтӑлма ӑнӑҫу сунчӗ. Ырӑ ята медицина факультетӗнче вӗренекен Катя Васильева та тивӗҫрӗ. Юлташӗсем те маттур пикепе мухтанаҫҫӗ. Катя Васильева вӑл пирӗн комитетӑн ертӳҫи пулса пырать донорство енӗпе. Мӗнле каламалла, питӗ ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Пур енчен те аталантарса пыма тӑрӑшать пурне те. Хӑй те юн час-часах парать. Малтан, мӗнле каламалла, хӑй лартнӑ тӗллевӗ патне питӗ тӗплӗн утса пырать. Мӗншӗн тесен унӑн юн пама юраман. Анчах та вӑл хӑйне ҫавӑн пек сывлӑхне ҫирӗплетсе хӑйӗн лартнӑ тӗллевне тӗллевӗ патне ҫитнӗ темелле. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ирттернӗ тӗлпулу ӑнӑҫлӑ, тухӑҫлӑ иртрӗ. Ыйтусем те тӗрлӗрен пулчӗҫ. Ҫӗршыври политика лару-тӑрӑвӗнчен пуҫласа паянхи ҫамрӑксен тавракурӑмӗпе кӑмӑл-туйӑмӗ таранах. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Гаврилов, Расиль Мухаметов. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев «Тамӑкран тамӑка» кинофильм режиссерӗпе Дмитрий Астраханпа тӗл пулчӗ. Вӑл Чӑваш Ене Шупашкарти Пӗтӗм тӗнчери саккӑрмӗш кинофестивале хутшӑнать. Кинофестивалӗн программисен директорӗ Сергей Лаврентьев, Дмитрий Астрахан режиссер правительство ҫуртне кӗнӗ-кӗменех республика Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева Чӑваш Ене килӗштерни ҫинчен каласа пачӗҫ. Кинофестивальти ӗҫсемпе паллашакансен йышӗнче ҫамрӑксем пулнишӗн питӗ савӑннӑ вӗсем. Премьера вӑхӑтӗнче кинотеатртан никам та тухса кайманнине те асӑрханӑ. Уйрӑмах Чӑваш Енри культура институчӗн студенчӗсем ӑсталӑха туптас тӗллевпе паллӑ режиссера ҫине-ҫине ыйтусем пани килӗшнӗ. Эппин, киноӳнерӗн малашлӑхӗ пысӑк теҫҫӗ хӑнасем. Республика Пуҫлӑхӗ те кинофестиваль Чӑваш Енре пурӑнакансен пурнӑҫне палӑрмалла улӑштарни пирки каларӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов. Ҫуллахи каникул пуҫланиччен нумай та юлмарӗ. Кӗҫех ачасем кану лагерӗсене сывлӑх ҫирӗплетме кайӗҫ. Ҫавӑнпа та Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗ лагерьсене тӗрӗслеме рейда тухнӑ. Кӑҫал ҫуллахи ҫак тапхӑрта республикӑра сывлӑха ҫирӗплетме пулӑшакан 22 кану бази ачасене йышӑнма хатӗрленет. Пушарнӑйсемпе полицейскисенчен нимӗн те пытарма пулмасть, вӗсен куҫӗ ҫивӗч. Ҫитменлӗхе тӳрех кураҫҫӗ, асӑрхаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та гидрант ӑҫта вырнаҫнине кӑтартакан паллӑ вырӑнлӑ ҫакманни пирки те каларӗҫ. Унта цифрӑсем ҫырса палӑртма сӗнчӗҫ. Пушар сӳнтермелли хатӗрсене ҫӗнетнӗ. Пушар тухасран ҫывӑрмалли корпуса тӗтӗм датчикӗсем те лартнӑ, ухӑҫӑ ятарлӑ тытӑма та хута янӑ. Пӳлӗмре ҫын пулмасан, вут тухсан, пушар чаҫне инкек тухни ҫинчен пӗлтерет ҫак тытӑм. Хӑрушӑ хыпара илтсенех дежурнӑй машина ярса парать. Лагерьте аслисен питӗ сыхӑ пулмалла. Яланах ал айӗнче хунар, противогаз тытмалла. Паллах, тӗрӗслев вӑхӑтӗнче вӗсем пур, анчах ахаль чухне инкек сиксе тухас пулсан ҫак хатӗрсене ҫӗртнӗ тейӗн. Хальхинче лагерь ӗҫченӗсене чӑн-чӑн экзамен тыттарчӗҫ. Ҫак хатӗрсем мӗнле ӗҫленине, вӗсемпе мӗнле усӑ курмаллине кӑтартмалла пулчӗ. Шупашкар районӗнче сывлӑха ҫирӗплетмелли лагерьсем пурӗ тӑваттӑ. Вӗсенчен виҫҫӗшне тӗрӗсленӗ. Тепӗр юлнӑ пӗр лагерьне ҫак юлашки уйӑха хушшинче тӗрӗслесе пӗтеретпӗр. Час-часах инспекторсем эвакуаци алӑкне питӗрсе усрани ҫинчен асӑрхаттараҫҫӗ. Ку, паллах, тӗрӗс мар. Пушарнӑйсемпе пӗрлех полицейскисем те тӗрӗслеве тухрӗҫ. Вӗсем бетон решетке тума сӗнеҫҫӗ. Унта хурал ушкӑнне тӑратма хушаҫҫӗ. Ҫапла майпа пӑтӑрмах сиксе тухсан 112 телефон номерӗпе йӗрке хуралҫисене чӗнме пулать. Пӗтӗмӗшле илсен, республикӑри лагерьсем ачасене йышӑнма хатӗр. Етӗрнере ҫеҫ хӑш-пӗр татса паман ыйтусем пур. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Нина Куропаткина, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов. Ҫак кунсенче Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче халӑхсем хушшинчи ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ иртрӗ. Ӑна Низамие, Азербайджан халӑх поэчӗн пултарулӑхне халалланӑ. Низами Гаджиеви паллӑ поэта пӗтӗм тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Унӑн пултарулӑхне паянхи кун та тӗпчеҫҫӗ. Педагогика университетӗнче иртнӗ наукӑпа практика конференцире пурӗ 60 ытла шкул ачисемпе студентсем, преподавательсемпе общество деятелӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Пухӑннисем поэтӑн пултарулӑхне тишкерчӗҫ, унӑн сӑввисене вуларӗҫ. Мероприятие аякри Азербайджанран та хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Чӑваш Енре те ӑна манмаҫҫӗ. Шупашкар хулинче урам, сквер, тӑкӑрлӑк Низами Гаджиев ячӗпе хисепленсе тӑрать. 12 ҫул каялла вара Кӑнтӑр поселокӗнче ӑна чысласа палӑк лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Абрамова, Расиль Мухаметов. Паян Шупашкарти ватӑсен канашӗн пайташӗсем хулари лару-тӑрӑва сӑнама ҫула тухрӗҫ. Тӗп хулан архитектура, реклама, культурӑпа ӳнере сӑнлакан объектсене тишкерчӗҫ. Сӑнава Шупашкарӑн ҫывхарса килекен 550 ҫулхи юбилейне халалланӑ. Хула пуҫлӑхӗсем Шупашкара илем кӗртес тесе нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Ватӑсен канашӗн йышӗ автобуспа ҫула тухрӗ, тӗп хуламӑр урамӗсене сӑнарӗ. Маршрут Ленин проспектӗнчен пуҫланчӗ. Мускав проспектне ҫитсен рейда тухнӑ комисси студентсем йышлӑ утса ҫӳрекен Афанасьев урамне тишкерчӗ. Кунти тротуарсем таса марри тӗлӗнтерчӗ вӗсене. Унтан Шупашкар 500 ҫуллӑх паркне те кӗрсе тухрӗҫ. Эпир хулара юлашки вӑхӑтра совсем калаҫма пӑрахрӑмӑр. Чӑваш чӗлхипе ҫырнӑ остановкӑсем кӑна мар, магазин ячӗсем, парикмахерски ячӗсем, ыттисемпе пурте чӑваш чӗлхипе ҫырнӑ вывескӑсем сахал, питӗ сахал. Кун пирки, конечно, пирӗн пӑшӑрхану питӗ пысӑк. Шупашкар 500 ҫуллӑх паркӗнче этнопарк тума тытӑннӑранпа нумай ҫул ҫитнӗ пулин те ӗҫ малалла пымасть. Ҫавӑн ҫинчен пӗр 40 ҫул каяллах калаҫнине пӗлтерет Федор Мадуров скульптор. Шурӑ-шурӑ Шупашкар тесе эпӗ юрлатпӑр, анчах та Шупашкарӗ шурах мар халь, тӗрӗссипе каласассӑн. Вот халь те куратпӑр, пурсене те вот вараланчӑк, вон худи те выртать, ҫӳп-ҫапӗ те вырт. Парксем пурте право. Парк вӑл темелӗх ҫук кунта вӑл. Мӗнле парк темелле? Мӗнле пӗр тротуар пекки пур, вӑл ҫав кӑна. Халӑх кунта пурӑнать, халӑх. Халӑхӑн хӑйӗн культури пур. Мӗн ҫинче тӑрать халӑхӑн культури? Ҫав этносӑн. Этносӑн те чӗлхи, унта тӗрлӗ курӑмлӑ япаласем, скульптури, ҫуртӗсем, мӗнсем, ытти-хытти япаласем пурте. Вот ҫав этнопарк пурте ҫавсем тӗслӗхӗсем пулмалла. Ҫав тӗслӗхсене кура вара малалла аталанмалла. Ватӑсене ҫавӑн пекех университет урамӗнчи вӗренӳ заведенийӗсем ҫинче литература ҫулталӑкне халалланӑ нимӗнле плакат е архитектура палӑкӗ ҫукки кӑмӑлсӑрлантарчӗ. Малалла маршрут хулан ытти урамӗсене илсе ҫитерчӗ. Ҫул ҫӳрев Шупашкар хула администрацийӗн ҫуртӗнче вӗҫленчӗ. Кунта хулана тирпей-илем тата чӑваш халӑх мӑнаҫлӑхне кӑтартмалли объектсем тӑвасси пирки калаҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Ҫак тема тӑсӑмне республика кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗ калаҫу передачӑра курма пултаратӑр. Чӑвашран нумай паллӑ ҫын тухнӑ. Вӗсенчен пӗри Николай Овчинников. Ҫак кунсенче ӳнерҫӗне халалласа Раҫҫей шайӗнчи пӗрремӗш пленэр иртрӗ. Ӑна Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ 85 ҫул тата ӳнерпе графика факультечӗ 55 ҫул ҫитнине халалланӑ. Николай Овчинников Сӗнтӗрвӑрри районне кӗрекен Мӗшӗл ялӗнче ҫуралнӑ. Пӗчӗкренех ӳкерес туртӑмӗ вӑйлӑ пулнӑ унӑн. Хӑй вӑхӑтӗнче Ленинградри ӳнер академине пӗтернӗ. Халӗ унӑн ӗҫӗсем Раҫҫейри тата пӗтӗм тӗнчери пурӗ 30 ытла музейра упранаҫҫӗ. Ҫак кунсенче Сӗнтӗрвӑрри районӗнче иртекен пленэра Раҫҫейри паллӑ сӑрӑ ӑстисем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем Хусан, Шупашкар, Оренбург, Волгоград, Тольятти, Питӗр тата ытти хуласенчен килсе ҫитрӗҫ. Эпир иккӗмӗш кун Николай Васильевич ячӗпе ирттерекен пленэрта ӗҫлетпӗр. Николай Васильевич пирӗншӗн пуриншӗн те вӑл пурӑннӑ вӑхӑтрах уже, ну, вырӑсла каласан, классик теттӗмӗрччӗ. Ун ӗҫӗсемпе миҫе поколени художниксем вӗренчӗҫ. Питӗ нумай художниксем пирӗн Чӑваш Республикинче анчах мар, ытти мӗнле каламалла, ытти хуласенче те калаҫҫӗ. Николай Васильевич пирӗншӗн питӗ пысӑк вырӑсла каласан педагог, учитель теҫҫӗ. Ӳнерҫӗсем пленэрта ҫутҫанталӑк лапамӗнче ӗҫлерӗҫ. Сӑрӑҫӑсем пулас ӳнерҫӗсене картина ҫырас вӑрттӑнлӑхсене уҫса пачӗҫ, ӑслӑлӑх класӗсем, пултарулӑх тӗлпулӑвӗсем ирттерчӗҫ. Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Миша Григорян хӑйӗн тусӗсене илсе килнӗ кунта. Вӗсем Сӗнтӗрвӑрри районӗнче вырнаҫнӑ ача-пӑча ӳнер шкулне ҫитсе килчӗҫ. Пленэр вӗҫленсенех ӳнерҫӗсем ӳкерчӗксен пысӑк пайне Сӗнтӗрвӑрри районне парнелеме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Гаврилов, Андрей Спиридонов. Яруткинсен ҫемйи дуэт ташӑ ушкӑнне 20 ҫул ертсе пырать. Вӗсем патне вӗренме ҫӳрекен пултаруллӑ ачасем ташӑ ӑстисем пулса тӑраҫҫӗ. Кӗҫех вӗсем Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче ташӑ фестивальне ирттерӗҫ. Дуэт. Пысӑк та туслӑ ташӑ ҫемйи. Яруткинсем патне ҫамрӑксемпе шӑпӑрлансем кӑна мар, аслӑ ӑру ҫыннисем те ташӑ ӑсталӑхне туптама ҫӳреҫҫӗ. Сергей Игоревичпа Елена Васильевна ташӑ коллективне 1995 ҫулта йӗркелесе янӑ. Паянхи куна ушкӑнра икҫӗре яхӑн ҫын шутланса тӑрать. Спорт клубӗ тӗрлӗ енлӗ ӑнӑҫлӑн аталанса пырать. Ҫамрӑксем спортпа классика ташшисене анчах мар, латинла Америка, ҫӗнӗ йышши ташӑ тӗсӗсене те хӑвӑрт хӑнӑхаҫҫӗ. Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗн сцени ҫине тухакансем ташӑ урлӑ туйӑмне палӑртма пултараҫҫӗ. Вӗсен чун пуянлӑхӗ йӑлтах куракан умӗнче. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Юлия Важенина, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.